Voilà. Non, non, zot isi, zot. Ale, nou atas. Ale, trap li dir. E, wi, donk sa ki nou'nn fer, lobzektif yer swar, kan nou'nn arive, se pou teste enn prototip ki, kouma dir, kapav kontenir delwil. Donk la, sa prototip la, se sarlon, lapay kann e bann boutey toulemet. Donk, yer swar, anfin, 5 er dimatin, nou'nn al teste li. Bann kamarad ki ti pe al plonze laba, be zot inn dir nou, pa gagn letan teste, nou bizin deploy li ant Mousoir Rouz ek Waterfront. Donk, nou'nn met premie prototip la, nou'nn deploy li, e bon, a priori, sa ki bann la pe dir, se ki li pe marse. Donk, zordi, be, bann volonter, bann dimoun ki anvi donn koudme, nou pe propoz zot ki nou koumans lor la, parski, be, nou ena enn prototip ki pe fonksione. E biensir, nou bizin ameliore, nou bizin bann dimoun ki ena lide, be, vini, nou kapav refer, nou sey amelior zafer la. E ala li la, donk ena, yer nou ti kwa, nou ti mwins ki 10, zordi nou krwar nou 200, omwin. Donk lobzektif se kontenir delwil. Nou, kouma dir, nou perimet se fabrik bann bwe. Hein? Nou pa okip deploy bann bwe dan lamer, sa bizin bann dimoun ki konpetan, bizin bann dimoun li avek bann otorite ki pe fer zot bann plan. Me nou, kouma dir, nou pe met a dispozision bann bwe ki pe kontenir delwil, ala li la. Ok, kouma la, ena de laliny ki'nn pare, de ranze bwe ki'nn pare. E lobzektif, se kitfwa enn tipe challenging, me fer enn 10 kilomet, 10 kilomet bwe zordi. Donk, ena kat kote lizinn dan Moris ki'nn vini, ki'nn vinn vizite. Nou gete, sakenn ena met lide enn tipe kot li ete, nou fer li evolie. Vwala, se enn ti kontribision. Mo krwar ki sa ki nou bizin la, se ki bann peser, bann volonter kote lamer, zot bizin ekipe. Bann dimoun ki okip kote lamer, zot bizin vini osi pou deploy labwe la kot bizin, selon kouran. Nou, a lorizinn, se Rezional Rezistans ek Alternativ, nou, Vakwa, nou'nn ariv la yer swar. E apre, tou dimoun ki anvi donn koudme vini la, hein, dan sa loptik la ki nou la, la. Donk vwala. Ah wi. Ah wi. Oui, comment ça va ? Là, là.